Yie hnyouv oix ceng Ziouv fai yie hnyouv a'hneiv ceng Ziouv oc. Worship with gladness. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv fai yie hnyouv a'hneiv Ziouv. Singx Nzung Sou 100 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc oc. Singx Nzung Sou 100 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Sorng mbuo buatc nzengc nor mbuo koi daaih liuz yie doqc liuz mbuo mangc jienv oc. Liuz nor mbuo mangc jienv yie doqc liuz mbuo caux jienv doqc jienv oc, fih hnangv nyei. Singx Nzung Sou 100 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Singx Nzung Sou 100 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc oc. Naaiv mbuo nyei hoc-dauh hnangv yie gorngv nor, ih hnoi jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv mbuo nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv fai mbuo nyei hnyouv a'hneiv nyei ceng Ziouv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Singx Nzung Sou 100 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih, mbuo yaac benx ninh nyei. Mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Mbuo nyei hnyouv gengh oix ceng Tin-Hungh nyei fai? Mbuo nyei hnyouv a'hneiv ceng Tin-Hungh nyei fai oc? Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh hnangv jiex mbuo baaux deix nzung nor, Zaangc Diex, yie mbuo nyei hnyouv yie mbuo gengh oix ceng meih. Meih gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, Zaangc Diex. Laengz zingh, laengz zingh meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh meih nyei en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnamv zaaic. Ziouv gengh longx haic bun taux yie mbuo. Meih longx haic, meih ziepc zuoqv haic bun taux yie mbuo taux maanc gouv maanc doic. Yie mbuo gengh mv ziepc zuoqv bun meih, mv baac meih gengh ziepc zuoqv bun yie mbuo. Yie mbuo gengh mv longx bun meih, mv baac meih gengh longx haic bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei waac bun taux yie mbuo ih ndorm. Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo zueiz jienv naaiv. Tov Ziouv Singx Lingh korv nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo hnangv benx Berean nyei jiu-baang, bun ninh mbuo gengh jorm hnyouv nyei muangx Ziouv nyei kuv fienx, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, jorm hnyouv nyei muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, nzuonx mingh zaah mangc taux Ziouv nyei waac. Liuz buatc Ziouv ei jienv Ziouv nyei waac hnangv nor, Ging-Sou zunh daaih hnangv nor gorngv, ninh mbuo gengh nzuonx mingh ei jienv hnangv nor zoux, hnangv nor ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv Singx Nzung Sou naaiv benx I^saa^laa^en Mienh nyei nzung nyei sou. Mbuo mienh mbuo maaih nzung sou mbuo baaux naaic. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo maaih ninh mbuo nzung sou. Mbuo doqc naaiv deix Singx Nzung Sou naaiv, mbuo jiex daaih mbuo hoqc naaiv diuh diuh Singx Nzung naaic benx ninh mbuo baaux nyei nzung, benx ninh mbuo nzung sou. Maaih baaux taux ziex nyungc hoc-dauh. Maaih deix naaic baaux taux daux gaux nyei jauv, maaih deix naaic baaux taux laengz zingh nyei jauv, maaih deix naaic baaux taux ziex nyungc nyei tov nyei jauv, nzauh nyei jauv, kuonx naanc nyei jauv, maaih ziex nyungc hoc-dauh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo yaac zorqv mv diuh nzung daaih oc, dongh ih zanc mbuo hoqc norm mv diuh zaang naaiv, 100 zaang naaiv oc, mbuo dorh daaih. Ih jaax hnoi mbuo mienh yaac maaih diuh nzung. Janx-Meigaa ninh mbuo maaih diuh nzung ninh heuc doxology oc. Doxology naaic dongh mbuo mienh nyei nzung, mbuo daaih gorngv, mbuo dorh daaih baaux, mbuo gorngv, Ceng kuv Tin-Hungh maanc fuqv nyei gorn. Lungh ndiev maanc mienh ceng ninh nyei en. Lungh zaangc fin-mienh ceng ninh nyei mengh. Lomh nzoih ceng Diex, Dorn caux Singx Lingh. Aamen. Mv diuh nzung naaiv zinh ndaangc mbuo loz baan, mbuo gox baan mbuo loz baaux nyei oc, benx doxology, Janx naaic ninh corc baaux nyei camv nyei. Liuz naaic diuh nzung naaic yiem mv zaang Ging-Sou zorqv daaih oc, weic zuqc Tin-Hungh naaic gengh longx haic. Ninh bun ziex nyungc mbuo, ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh gengh korv-lienh mbuo, ninh hnamv mbuo, mbuo gengh horpc ceng ninh, taaih ninh, a'hneiv ninh, fu-sux ninh, buoqc zaangc ninh. Mv diuh Singx Nzung naaic hnangv nor nyei, mv zeiz heuc mbuo mienh hnangv, heuc lungh ndiev mienh. Mv baac yiem E^fe^so Sou Siang-Ging-Sou oc, Baulo ninh hnangv nor gorngv, Baulo ninh gorngv heuc mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv haaix dauh yiem maaih Singx Lingh oc, yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 18 yiemc, se gorngv maaih Singx Lingh yiem buangv hnyouv nyei mienh nor, ninh mbuo ziouc hnangv nor zoux. Maaih Singx Lingh yiem hnyouv mienh gorngv longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun nyei mienh benx cuotv nyei nzung, laanh caux laanh gorngv, yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex. E^fe^so Sou da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Se gorngv maaih Singx Lingh gunv jienv hnyouv nyei mienh oc, ninh mbuo ziouc longc singx nzung oc, ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung. Hnangv mbuo baaux naaiv oc, ziex nzunc camv ih zanc mbuo baaux, ih gitv lungh ndiev mbuo baaux naaic, dongh Tin-Hungh bun mienh fiev cuotv daaih nyei nzung oc, siang-qiex fai ni deix baav mbuo zorqv Ging-Sou nyei waac, mv baac siang-qiex dongh mienh fiev daaih nyei, dongh Tin-Hungh bun mienh baaux nyei ceng Tin-Hungh nyei nzung. Maaih nyungc hnyouv gengh maaih hnyouv ceng nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Singx Nzung Sou 100 zaang naaiv buo nyungc jauv mbuo hoqc taux. Da'yietv oc, heuc mbuo daaih ceng ninh, heuc baeqc fingx mienh, heuc lungh ndiev mienh daaih ceng ninh. Da'nyeic nyungc, weic haaix nyungc mbuo zuqc ceng ninh? Ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Liuz da'faam nyungc, ceng Tin-Hungh nyei mienh naaic maaih haaix nyungc cuotv daaih? Se gorngv mbuo gengh ceng Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo nyei maengc naaic maaih haaix nyungc cuotv daaih oc? Naaic mbuo mangc taux naaic hnangv nor jienv nyei. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux heuc zuangx mienh ceng Tin-Hungh oc, the call to worship God. Heuc zuangx mienh daaih ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Yie haih dingh jienv longc mv yiemc Ging-Sou njaaux taux benx yietc ndorm oc, mv baac yie oix njaaux mv zaang Ging-Sou, Singx Nzung Sou 100 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, naaiv mv daan heuc jiu-baang mienh, mv daan heuc mbuo Iu-Mienh, mv daan heuc mbuo yiem naaiv hnangv, mv baac heuc zuangx lungh ndiev mienh, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Maaih camv nyei oc, Tin-Hungh zeix daaih, mv baac ninh mv zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Weic naaiv Baulo yiem Lomaa Sou ninh gorngv, maaih mienh mv zieqv duqv dongh zeix daaih wuov dauh Ziouv liuz ninh mbuo mingh zaangc zeix nyei ga'naaiv. Ninh mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mv daan zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo zaangc zienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo mv zeiz zaangc dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Mv baac Tin-Hungh oix lungh ndiev mienh nzuonx daaih ceng ninh, nzuonx daaih zaangc ninh, nzuonx daaih fu-sux ninh, nzuonx daaih zieqv duqv ninh. Weic naaiv ninh gorngv, lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng. Mv zeiz gorngv daaih ceng duqv mi'aqv, gaux mi'aqv, mv zeiz oc. Ninh gorngv njien-youh nyei heuc jienv ceng. Naaiv jienv nyei mbuo heuc jienv ceng fai gorngv naaiv benx dorng zuangx nyei ceng oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo heuc corporate worship. Mbuo daaih naaiv naaic hnangv nor, njien-youh nyei heuc jienv ceng oc. Mbuo dorng zuangx heuc jienv ceng. Mv baac mv zeiz gorngv dorng zuangx hnangv, mv baac njien-youh nyei. Maaih eix leiz gorngv naaiv bun taux mbuo i gitv lungh ndiev mienh hnangv nor. Ih ndorm mbuo daaih naaiv buoqc zaangc naaiv, mv zeiz gorngv yie oix daaih mv daaih duqv nyei. Se gorngv yie kungx nor yie mingh, mv kungx nor yie mv mingh, yie benx leiz. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo daaih naaiv naaiv weic zuqc mbuo gengh njien-youh a'hneiv nyei mingh. Weic naaiv hoz dauh mbuo gorngv mbuo a'hneiv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Meih njien-youh nyei heuc jienv ceng Tin-Hungh. Mv daan gorngv mbuo njien-youh nyei a'hneiv daaih taux naaiv hnangv oc. Mv baac mbuo daaih naaiv taux naaiv ziangh hoc naaiv, mbuo njien-youh nyei ceng Tin-Hungh nyei fai? Njien-youh naaiv mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo maaih sic yiem mbuo nyei maengc nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic maaih njien-youh nyei, maaih a'hneiv nyei fai? Naaiv jienv nyei nyuoqc ninh gorngv eix leiz naaiv, mbuo zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux oc yiem biauv naaic. Ih hnoi mbuo nor mbuo haih zueiz jienv biauv. Nor mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei lorqc. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx mv daaih gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. So buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, ninh gorngv heuc jienv ceng, dorng zuangx nyei ceng oc. Ninh gorngv naaiv oix zuqc, mbuo mienh nyei waac gorngv oix zuqc nor. Oix zuqc naaiv benx Janx nyei waac heuc command. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo oix zoux mv zoux duqv nyei, mv zeiz nyei. Mbuo mienh waac gorngv oix zuqc, zuangx lungh ndiev mienh aah, oix zuqc njien-youh nyei. Mbuo buatc lorqc, oix zuqc, oix zuqc, oix zuqc wuov joux waac camv gorx yiem mv zaang Ging-Sou oc. Naaiv benx command, Janx nyei waac gorngv naaiv bun taux I^saa^laa^en Mienh yaac bun taux yietc zungv lungh ndiev mienh, bun taux mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei. Heuc mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mingh ceng Tin-Hungh. Mbuo mienh waac gorngv oix zuqc hnangv. Se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo ceng Tin-Hungh nyei mienh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Tin-Hungh longc I^saa^laa^en Mienh naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac naaic Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh daaih heuc I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh naaic Tin-Hungh ginv daaih ninh mbuo gorngv haaix dauh oix buatc taux Tin-Hungh, haaix dauh oix hiuv duqv Tin-Hungh, mangc gaax mv fingx mienh. Mangc gaax mv fingx mienh zoux nyei sic, mangc gaax mv fingx mienh juoqc setv, mangc gaax mv fingx mienh zaangc nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix sienx Tin-Hungh nor, mbuo mangc mv fingx nyei mienh zoux nyungc zeiv. Ih zanc oc, Tin-Hungh longc jiu-baang oc, longc sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux dang zoux nzauv oc, bun lungh ndiev mienh hiuv duqv ninh. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc taux 17 yiemc ninh gorngv, mbuo zoux nzauv, mbuo zoux dang oc. Dang naaic maiv maaih dauh diemv jienv mingh dorh tongv gomv jienv, maiv maaih dauh zoux nzauv oc, maiv maaih mueiz nzauv naaic zoux mv cuotv haaix nyungc. Liuz mbuo zuqc maaih mueiz nzauv, oix zuqc laapc dongh waaic nyei sic, oix zuqc laapc bun ga'naaiv mv haih huv. Nzauv mbuo buatc laapc orv bun mv haih huv oc, mbuo zuqc laapc bun baamh gen mv haih waaic jienv mingh. Mbuo zoux njang bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc taux tin-dorngh nyei jauv. Yesu zoux jauv dorh ninh mbuo, mv baac mbuo nyei go mbuo zoux ninh nyei nzuih mbuox taux ninh mbuo. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux zinh ndaangc Tin-Hungh longc I^saa^laa^en Mienh, mv baac ih zanc Tin-Hungh longc jiu-baang mienh. Ninh Tin-Hungh paaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. Matv^taai Sou oc, 28 zaang 18 yiemc ninh gorngv heuc mbuo, weic zuqc nyungc-nyungc Tin-Hungh hatc maaz bun taux ninh sai-gorx mbuo gong-zoh mbuo oc. Weic naaiv ninh mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh oc, tengx ninh mbuo ziex wuom nyei leiz. Mv daan hnangv oc, njaaux ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Mv deix ei deix hnangv oc, ei nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv duqv mengh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ei deix, mv baac ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc hnangv nor bun mbuo mangc cing nyei. Tin-Hungh oc, ninh laauc yaangh bun Yo^han oc, bun ninh buatc taux tin-dorngh nyei ziangh hoc. Liuz ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'9 yiemc taux da'10 yiemc gorngv, Yie mangc ziouc buatc mienh camv haic, maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zienh. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv hungh weic nyei ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauv baeqc nyei, buoz nanv jienv daauh normh, yaac heuc jienv mbuo nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn aah! Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'9 yiemc taux da'10 yiemc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv bun mbuo nuqv taux naaic, yiem tin-dorngh naaic maaih ziex fingx mienh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh mv daan gorngv heuc mbuo mienh hnangv, heuc lungh ndiev mienh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Gengh zeiz nyei, yiem tin-dorngh oc, lungh ndiev mienh gengh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc a'hneiv jienv fu-sux Ziouv, oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Da'nyeic yiemc ninh gorngv oix zuqc a'hneiv jienv fu-sux Ziouv. Da'yietv oc, mbuo oix zuqc a'hneiv jienv oc daaih ceng ninh. Mv baac mbuo oix zuqc a'hneiv jienv fu-sux Ziouv, oix zuqc baaux jienv nzung daaih ninh nyei nza'hmien. Singx Nzung Sou 102 oc. Zien fu-sux Ziouv naaic oix zuqc a'hneiv jienv fu-sux. Zien fu-sux naaic oix zuqc a'hneiv jienv fu-sux. Zien ceng Ziouv naaic oix zuqc njien-youh jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mienh nor yie gorngv taux naaiv nor mbuo hiuv duqv lorqc. Haaix nyungc mbuo zoux dongh ndaamv-hnyouv nyei aqv, mbuo maaih nyei haic. Maaih ziex nyungc mbuo zoux ndaamv-hnyouv naaic, yie gorngv taux ndaamv-hnyouv mbuo hnangv half-hearted oc. Haaix nyungc mbuo zoux naaic mbuo mv buangv hnyouv zoux aqv, zoux ndaamv-hnyouv hnangv. Hnangv mbuo zoux auv zoux nqox mienh maah, se gorngv mbuo auv heuc mbuo zoux haaix nyungc oc, mbuo zoux nyei mv baac mbuo ndaamv-hnyouv zoux hnangv, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo mv buangv hnyouv zoux oc, mbuo zoux jienv nyei ngopv jienv nyei ziangh hoc. Yie jangx zuqc yietc nyungc oc, yie hoqc duqv nyungc faix nyei ziangh hoc, maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, meih mv oix zoux naaiv duqv zoux, zoux duqv ngopv nor, ninh hnangv naaiv gorngv aqv. Liuz naaiv yie naaic yie fioux dorngx nor yie gorngv, haaix zanc yie deix waac kungx ngingh ngingh yiem nyei m'normh kuotv hnangv. Weic zuqc yie fioux jienv dorngx mingh nor buatc nyei sieqv mbuo zoux forv, yie gorngv, mbuo deix sieqv gengh zoux daaih naaic forv mbuo, zuqc njaaux mbuo hlo daaih zoux fioux dorngx nzengc nyei. Buatc nyei dorn zoux forv, dauh dorn zoux naaic forv nor. Liuz yie hnyouv hnangv nor hnamv, gorngv deix gorngv cuotv deix oc, liuz haiz maaih joux waac ngingh ngingh nyei nor gorngv, meih oix zoux zoux oc, mv zoux, oix zoux zoux aqv, mv zoux mv duqv zoux jienv mingh ngopv jienv mingh, mienh oix muangx. Mv zoux daaih mv duqv zoux oc, zoux naaic mv duqv ngopv mv duqv ko lo. Yie gorngv taux eix leiz hnangv nor, naaic yie ndaamv hnyouv zoux aqv, meih hiuv aqv. Yie oix fioux dorngx lorqc weic zuqc mangc mv jiex forv haic. Mv baac yie zoux naaic yie mv zeiz buangv hnyouv buangv eix nyei zoux. Mienh zoux daaih zeiz lorqc, mbuo nyei fu'jueiv nyanc forv ndau, mbuo zoux naaic mbuo ngopv jienv mingh oc. Naaic meih mv buangv hnyouv zoux, fu-sux naaiv zeiz lorqc, yie daaih nyei lorqc, mv baac yie daaih zoux benx leiz hnangv. Daaih taux naaiv yie maaih dauh mienh zoux mv horpc yie, daaih mienh heuc baaux nzung yie mv baaux, yie daaih mv guen mv goux, yie daaih zoux maaih nyienh duqv mi'aqv. Naaiv mv zeiz hnangv nor nyei, mbuo oix zuqc njien-youh nyei. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv benx njien-youh nyei buoqc zaangc oc. Mv zeiz gorngv zoux maaih nyienh nyei jauv. Mbuo zorngv mbuo mv haih nzung yaac mv benx nyungc, mbuo zuqc hoqc. Mbuo zuqc hoqc daaih caux jienv mbuo haih deix mbuo gengh cuotv qiex, dongh mbuo mv maaih qiex deix mv benx nyungc, dongh mbuo maaih mbu'ziex qiex mbuo longc mbuo wuov ceng Tin-Hungh. Oix zuqc njien-youh a'hneiv nyei. Zorngv mbuo a'hneiv nor, mv maaih nyungc dongh mbuo mv haih zoux nyei. Mbuo mv haih zoux mv baac mbuo goiv zoux deix nyei. Naaiv yie bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nyei, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv, oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nza'hmien. Mbuo daaih naaiv mv zeiz baaux nzung yiem mbuo nza'hmien oc. Maaih deix mienh mbuo daaih naaiv ceng Tin-Hungh naaiv, ninh mbuo laaic duqv gorngv, O, yie mbuo baaux nzung naaiv yiem haaix dauh nza'hmien? Mbuo zuqc hnamv taux mbuo bieqc naaiv daaih naaiv mbuo baaux nzung naaic mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh naaic yiem mbuo nyei nza'hmien. Mbuo baaux naaiv baaux bun Tin-Hungh, baaux ceng Tin-Hungh, mv zeiz baaux bun haaix dauh. Mv gunv mbuo dorngc deix zuqc deix fai mbuo mv duqv nzauh taux naaic, nzauh naaic mbuo maaih hnyouv gengh a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh. Deix baav mbuo nyei qiex mv nangc hnangv fai yaac mv benx haaix nyungc oc, weic zuqc mbuo a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei ninh gorngv eix leiz hnangv nor, nzuih gorngv cuotv dorh hnyouv a'hneiv nyei. Naaiv naaic hnangv nor ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo nyei nzuih naaic gorngv cuotv dorh hnyouv a'hneiv nyei. Zorngv mbuo nyei hnyouv mv a'hneiv nor, mbuo ndongc haaix baac yiem biauv mbuo mv a'hneiv Tin-Hungh, yiem biauv mbuo maaih haaix nyungc a'hneiv nor, mbuo taux daaih mbuo buangh zuqc mienh mbuo yaac mv haih njiec. Yiem nzunc baav naaic mbuo mv njiec, mbuo mv haih njiec aqv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mv a'hneiv. Mv baac nzuih naaic mbuo gorngv cuotv dorh hnyouv a'hneiv nyei. Mv zeiz gorngv hnyouv ndongc haaix yaac laengz zingh nyei, mv baac nzuih mv haih ko lo. Maaih deix mienh gorngv nyei hnyouv naaic yie laengz zingh ga'lorqc, mv baac nyei nzuih mv ko lo aqv. Mv haih hnangv nor. Se gorngv meih hnyouv gengh laengz zingh ga'nor, meih nzuih ndongc haaix ko lo aqv. Meih maaih haaix nyungc laengz zingh naaic meih gorngv cuotv nor, weic zuqc yiem hnyouv, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, haaix nyungc yiem hnyouv oc, nzuih ziouc gorngv cuotv. Naaic jienv nyei oc, mbuo njien-youh a'hneiv ceng Tin-Hungh nyei fai? Yie naaic gaax mbuo oc. Mbuo daaih naaiv mbuo gorngv, O, mbuo mingh zoux leiz, haiz mv oix mingh mv baac mv mingh lauh deix nor mienh gorngv mbuo fai gorngv mbuo mingh taux naaic mbuo zoux leiz hnangv. Fai mbuo gengh buangv hnyouv gorngv daaih naaiv ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic puix duqv mbuo ceng, Tin-Hungh naaic gengh longx gorngv bun mbuo, goux jienv mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih nziepc zuoqv nyei bun mbuo. Buoqc zaangc ceng Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv mbuo gorngv cuotv daaih gorngv mbuo naaic mbuo nyei hnyouv naaic mbuo gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh mv fungc aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zorngv mbuo laengz zingh gorngv mbuo mangc mv duqv oc, yiem biauv mbuo ceng Tin-Hungh mangc mv duqv gapv zunv ceng Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv mbuo muonz oc, a'hnoi maaih ziex norm dorngx zuqc mingh oc, norm mbuo gengh yie mingh ziex norm dorngx nyei. Mv baac yie oc, a'hmuangx nzuonx jienv nzuonx oc, nzuonx ziangh hoc yie baav gorngv ziex haaix ba'dauh mbai nzengc. Mv baac yie hnamv jienv yie gengh mangc mv duqv nzuonx daaih buoqc zaangc ceng Tin-Hungh weic zuqc hnangv nor, yie oix mangc taux weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc jaa-sic siang gorx liuz, mbuo haih mangc jienv zunh kuv fienx aqv. Liuz mbuo duqv daaih mbuo, mbuo baaux nzung hnangv nor benx nyungc siang tengx duqv mbuo jiu-baang mbuo, mbuo gengh haih jorm hnyouv nyei, nyungc-nyungc haih fu-sux Tin-Hungh. Liuz yie gengh jorm hnyouv nzuonx daaih mangc mv duqv buangh, mangc gaax haaix dauh daaih taux buoqc zaangc juangc jienv ceng Tin-Hungh aqv. Mangc gaax haaix dauh Tin-Hungh ken bun ninh mbuo muangx haiz kuv fienx. Wuov zanc hnoi yie bueix njormh, yie jiez sin daaih yie hnamv taux gorngv haaix dauh daaih muangx kuv fienx ih ndorm. Liuz daux gaux jienv bun dongh jiez sin daaih maaih deix ninh mbuo hnyouv hnamv taux gorngv, ih ndorm yie bueix jienv hnangv gaengh. Ging-Sou ninh gorngv hnangv gaengh nor njangx mingh njangx daaih nyungc mienh oc. Ninh gorngv Ging-Sou gorngv maaih nyungc mienh jiez sin daaih bueix jienv hnangv gaengh nor njangx mingh ngaetc mingh ngaetc daaih hnangv nor fai, fai gorngv, ih hnoi yie zuqc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh jiez sin mingh. Yie gorngv Ziouv ken mbuo nzuonx daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Nyei hnyouv zungv hnangv nor hnamv taux oc. Liuz buatc mbuo daaih taux a'hneiv buangh buoqc zaangc Tin-Hungh, a'hneiv ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc njien-youh a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc mbuo a'hneiv fu-sux ninh. Zien fu-sux naaic benx buoqc zaangc ceng oc. Mbuo fu-sux mienh naaic benx worship, benx buoqc zaangc baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo zoux camv nyei weic fu-sux oc. Mv baac camv nyei fu-sux naaic benx ceng nyei jauv, benx mbuo longc nzuih gorngv cuotv yiem mbuo nyei hnyouv oc, weic zuqc mbuo a'hneiv, mbuo laengz zingh. Mbuo maaih deix mbuo gorngv, nyei nqox naaic a'hneiv gorx yie, laengz zingh gorx yie lorqc. Yie zouv hnaangx bun ninh 30 hnyangx gorngv nzunc nzunc laengz zingh. Mbuo hiuv duqv nyei hnangv nor hnamv mbuo zoux auv mienh oc. Yie hiuv duqv ninh nqox nyei hnyouv lorqc. Nyei nqox naaic ninh laengz zingh gorx yie lorqc, mv baac 30 hnyangx gorngv nzunc laengz zingh. Nyei auv naaic ninh hnamv gorx yie lorqc, ninh tongx nimc gorx yie lorqc, mv baac ndongc naaiv la'horqc yie zoux ziex nyungc mingh zoux gong nzuonx daaih mv baac ziex nyungc nyei, mv baac ninh hiuv duqv hnyouv lorqc, ninh mv gorngv jiex joux, mv gorngv jiex yie hnamv ninh, ninh hnamv yie. Mbuo hnamv oc, yie hiuv duqv ninh hnyouv nyei fai? Hnamv oc, gorngv cuotv oc. Laengz zingh oc, gorngv cuotv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, oix zuqc a'hneiv nyei cuotv daaih. Yie hiuv duqv mbuo mienh maaih deix mbuo gorngv, yie naaic mv haih gorngv cuotv. Haaix dauh haih gorngv duqv cuotv nyei? Weic zuqc haaix nyungc dongh maaih haih gorngv duqv waac nyei mienh, haaix nyungc maaih haih gorngv duqv cuotv nyei, ginv gorngv hnangv oc. Da'nyeic nyungc oc, zoux haaix nyungc mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Mv diuh Singx Nzung Sou naaiv gorngv the reason we worship God. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc oc mbuo ceng Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc mv zuqc gorngv taux naaiv nyei. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc ceng Tin-Hungh oc? Mbuo horpc zuqc njien-youh a'hneiv nyei ceng Ziouv weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 100 zaang da'3 yiemc ninh gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh oc. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh oc, mbuo nduov longc hnyouv. Yie buatc maaih deix, yie mingh taux yie mbuo muoz-doic biauv mingh, liuz buatc ninh mbuo zorqv ga'naaiv ndiux jienv mbuo gaengh ndaangc, haeqv mienv oc, nqaeqv mienv oc, zoux ziex nyungc nyei. Yie buatc korv-lienh gorx yiem Meiv Guoqv deic-bung guai nyei mienh, mv baac corc mv hiuv duqv haaix nyungc, corc yiem hmuangx nyei dorngx ndiux jienv norm mbuoqc, ndiux jienv norm ndie jienv norm gaengh ndaangc haeqv ga'naaiv. Yie hnamv taux gorngv mbuo gengh duqv bungx nqoi gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv se mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv oc, mbuo zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo zaangc dongh zeix mbuo dauh, zuoqc mbuo nzuonx daaih dauh, zaangc dongh zeix nyungc-nyungc dauh, zaangc dongh gorngv njang cuotv daaih njang zuqc cuotv daaih wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mbuo fungc mv jorm hnyouv buoqc zaangc dauh oc. Dongh zinh ndaangc mbuo buoqc zaangc zienh, mbuo zungv nduov a'hneiv zoux zienh nyei jauv. Yie buatc maaih deix mienh oc, buoqc zaangc zienh a'hneiv gorx zorqv gong zorqv ziex nyungc daaih mingh zoux. Zinh ndaangc naaic yie mbuo laangz naaic hnangv nor, mbuo gorngv mv hnoi naaiv mbuo zuqc gingx zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc, ziangh laangz mienh zorqv nzengc gong zoux daaih mingh zoux ziex nyungc jauv, yie mbuo lomc zoux ziex nyungc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, zaangc zienh mbuo zungv ndongc naaiv jorm hnyouv. Hnangv nor mbuo zaangc dongh wuov dauh Tin-Hungh naaiv mbuo zuqc mv jorm hnyouv fu-sux. Ninh se zien wuov dauh Ziouv oc. Mbuo hiuv duqv naaiv dauh se zien, mv zeiz zienh. Mbuo zaangc dauh zien Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh. Mbuo duqv hiuv jiex mueiz oc. Ninh gorngv taux mbuo mienh, mbuo hiuv naaic mv zeiz hiuv taux. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, hnangv huox nor, meih mingh hiuv duqv norm huox nyei, o, hiuv duqv nyei lorqc, meih nyanc jiex mv nyanc jiex. Meih naaiv hiuv duqv taux naaic oc, meih mv hiuv duqv oc, meih zuqc meih mv duqv seix jiex. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo naaic mouz laanh mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc mbuo seix jiex Tin-Hungh nyei mueiz. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueiz mv baac aengx leih go Tin-Hungh, maaih haaix nyungc haih njoux ninh mbuo? Maiv maaih haaix nyungc oc, duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueiz naaic. Ninh gorngv hiuv duqv weic zuqc mbuo nyei maengc duqv seix jiex, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh gengh longx. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh en zingh bun taux mbuo nyei maengc, mbuo hnamv zaaic oc. Tin-Hungh gengh longx haic, bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh zungv funx longx haic aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo horpc zuqc njien, a'hneiv njien-youh nyei ceng Tin-Hungh. Da'yietv oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv se Tin-Hungh. Da'nyeic oc, mbuo horpc zuqc njien-youh a'hneiv nyei ceng Ziouv weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Mbuo benx ninh zeix daaih nyei oc. Naaiv mbuo zuqc ceng dauh zeix daaih wuov dauh Ziouv. Singx Nzung Sou 100 zaang da'3 yiemc oc, mbuo benx ninh nyei. Mv daan gorngv ninh zeix mbuo hnangv, mbuo benx ninh nyei. Ninh zeix lungh ndiev nyei mienh daaih. Maiv gunv gorngv lungh ndiev mienh zieqv mv duqv ninh, dongh mbuo zieqv duqv ninh wuov deix oc, mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh wuov deix, mbuo gauh fatv horpc zuqc ceng ninh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc. Mv gunv gorngv mbuo zaangc zienh nyei mienh mv baac se gorngv mbuo hoqc taux ndie-sai jauv, Hoqc taux mbuo nyei sin zaangc nyei jauv, hoqc taux nqorngv-famv zoux nyei gong, hoqc taux meih mbuo buatc nyei mbuoqc-dongx nyei gong oc. Hoqc taux naaiv hnangv mbuo peix fuc mbuoqc horngh Tin-Hungh zoux nyei sic. Hoqc taux mbuo nyei hnyouv haih mbokx, hoqc taux mbuo hnyouv haih zoux gong, haih cui nziaamv nyei jauv, mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc, naaiv maiv haaix nyungc ca'bouc. Hoqc taux mbuo nyei jaa-sic yiem mbuo sin naaic haaix nyungc hnangv nor zoux doic caux gong zoux doic, hnangv nor jiu tong, mbuo nyei nqorngv-famv hnangv nor jiu tong, peix fuc haic. Mv zeiz Tin-Hungh zeix daaih, mbuo fai haih goiv cuotv daaih yaac haiz. Weic naaiv Ndaawitv ninh gorngv ninh ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh zeix ninh daaih peix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Ninh zeix mbuo daaih oc, mbuo mv zeiz la'guaih yietc ndau cuotv daaih. Mbuo mangc taux mbuo nyei maengc zeiz oc, yietc jiez gorn naaic Tin-Hungh zeix daaih. Daauh doix mienh Aa^ndam caux Haawaa, Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo nyei ong-taaix ngaeqv yiem naaic daaih oc, yietc kang jiex kang mbuo horpc zuqc ceng ninh, njien-youh a'hneiv ninh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, mbuo benx ninh nyei oc. Ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Daauh doix mienh zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz oc, mbuo benx zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh ninh laengz jienv bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo sienx kaux ninh oc, mbuo mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ih zanc mbuo sienx kaux ninh oc, mbuo haih duqv caux ninh horpc hnyouv. Naaiv gengh benx jienv jaaix jiex zingh nyeic bun taux mbuo nyei maengc aqv. Weic naaiv mbuo horpc zuqc a'hneiv gorx buoqc zaangc ninh, njien-youh nyei buoqc zaangc ninh. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic oc, mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei. Da'faam nyei oc, mbuo horpc zuqc njien-youh a'hneiv nyei ceng Ziouv weic zuqc ninh dorh mbuo, ninh goux mbuo, ninh leiz mbuo nyei maengc. Ninh dorh mbuo, ninh goux mbuo, ninh leiz mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo yaac benx ninh nyei, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Ziouv ninh hnamv mbuo, ninh goux mbuo, ninh dorh mbuo hnangv ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh. Mbuo naaic mv goux ba'gi yungh nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv naaic. Yie gorngv mengh deix bun mbuo mangc. Goux ba'gi yungh nyei mienh naaic, ba'gi yungh naaic da'hnangv ninh mbuo gu'nguaaz, ninh mbuo fu'jueiv nor, da'hnangv mbuo goux mbuo fu'jueiv nor. Ninh mbuo goux naaic, mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo zungv siev jienv ninh mbuo maengc weic ba'gi yungh ziouv. Ba'gi yungh ziouv siev jienv ninh mbuo maengc weic ninh mbuo ba'gi yungh. Yesu ninh gorngv, Yie se benx longx nyei ba'gi yungh ziouv. Yo^han Sou da'10 zaang 11 yiemc taux 14 yiemc. Yesu gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei ziouv. Goux ba'gi yungh longx nyei ziouv wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh ganh nyei maengc. Yesu ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih longc ninh nyei maengc nyunc siev weic mbuo. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih fu'jueiv daaih, mbuo mv goux ba'gi yungh, mbuo maaih fu'jueiv aqv. Corc mbuo maaih fu'jueiv naaic, ninh mbuo mv maaih nyanc, mbuo zungv zuqc nyunc siev bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv longx, corc mbuo haih diev, mbuo zungv oix diev weic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv longx. Da'feix nyungc, mbuo horpc zuqc njien-youh a'hneiv nyei ceng Ziouv weic zuqc, weic Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo mienh waac gorngv longx hnangv gaux oc. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv hnamv mienh. Maaih haaix dauh oc? Maaih haaix dauh yiem meih maengc naaic yietc liuz longx bun meih? Maaih haaix dauh yiem meih maengc naaic ziepc zuoqv hnamv meih? Mienh hnamv meih lorqc, mv baac mv haih ziepc zuoqv. Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv hnamv meih. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Singx Nzung Sou 105 wuov yiemc oc. Ninh laengz nyei, ninh ei jienv zoux nyei. Maaih eix leiz hnangv nor gorngv oc, ziepc zuoqv naaic laengz ei jienv. Mbuo zoux auv zoux nqox mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo zoux diex maac nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo zoux jiu-baang doic nyei oc, mbuo laengz ziex nyungc nyei, mv baac zunc baav mbuo piatv mbuo mv zoux. Deix baav mbuo mv zeiz baac baac mv oix zoux, mv baac mbuo piatv oc. Mbuo laengz jienv bun mbuo nyei fu'jueiv, mbuo piatv mbuo mv zoux. Mbuo laengz jienv bun mbuo auv, mbuo laengz jienv mbuo mv zoux, laengz jienv bun mbuo nqox mbuo mv zoux. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo mv haih ziepc zuoqv ndongc haaix oc. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh nduqc dauh benx yietc liuz ziepc zuoqv taux maanc gouv maanc doic, yietc liuz nyei hnamv. Weic naaiv jienv nyei oc, weic naaiv mbuo zuqc ceng ninh, weic zuqc ninh puix duqv ceng. Ninh laengz nyei, ninh ei jienv zoux, ninh yietc liuz mv goiv yienc. Ninh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Naaiv hnangv nor, weic haaix nyungc mbuo zuqc ceng ninh? Weic naaiv oc. Da'faam nyungc oc, ceng Ziouv oc, naaic maaih haaix nyungc sic cuotv daaih? Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo ceng Ziouv nyei mienh nor, mbuo maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc? Se gorngv meih mbuo ceng Ziouv nor, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih? Meih zoux die mienh meih ceng Ziouv nor, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih? Meih zoux maa ceng Ziouv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih? Meih zoux hmuangv doic mbuo juangc jienv ceng Ziouv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih oc? Da'yietv oc, njien-youh nyei ceng Ziouv caux a'hneiv fu-sux Ziouv nyei mienh naaic, hiuv duqv Ziouv gengh longx haic. Maaih camv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh longx haic bun ninh mbuo. Ninh mbuo lorz longx nyei dorngx yiem dorngc dorngx oc. Tin-Hungh naaic longx haic. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, gunv seix mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Ndaauh kaux ninh nyei mienh maaih orn-lorqc. Singx Nzung Sou 34 zaang da'8 yiemc oc, gunv seix mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv gengh longx haic. Haaix dauh dongh ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gengh hiuv duqv Ziouv daaih, hiuv duqv Tin-Hungh gengh longx haic bun ninh mbuo. Mv daan hnangv, zeix mbuo nyei Ziouv, zuoqc mbuo nzuonx daaih nyei Ziouv gengh longx haic bun mbuo. Haaix dauh ndongc naaiv longx? Maaih haaix dauh cau fiem taux yie naaic gaax mbuo, mv gunv haaix dauh ndongc haaix hnamv mbuo, maiv haaix dauh hiuv duqv mbuo maaih mbu'ziex diuh biei, mba'biei yiem mbuo m'nqorngv naaic oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv ninh hiuv duqv maaih mbuo maaih mbu'ziex dauh mba'biei. Maaih mbu'ziex diuh mba'biei hiuv duqv nzengc. Maaih nduqc norm norqc ndortv daic ninh zungv hiuv duqv nzengc. Ninh ndongc naaiv cau fiem taux oc, mbuo maiv haaix dauh hnangv nor ndongc naaiv cau fiem. Maiv haaix dauh gorngv, Yie hnamv gorngv meih zueiz jienv saauv meih mba'biei. Maiv haaix dauh lorqc. Longc ziangh hoc ndongc naaic cau fiem nyei. Maiv haaix dauh hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh ninh ndongc naaiv cau fiem taux mbuo nyei maengc. Ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo mbuoqc ninh oc, bun ninh goux mbuo hnangv ba'gi yungh Ziouv goux mbuo zoux ba'gi yungh nor. Mv baac zorngv ba'gi yungh mv muangx waac nor, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo zuqc nqimh lomc nyau ninh mbuo, weic zuqc ba'gi yungh nyei ndopv naaic ninh mbuo biei naaic maaih ziex nyungc nyau nyau soqv soqv nyei oc. Zorngv ninh mbuo mingh nqimh lomc nor, nqimh lomc kuangx ziangx ninh mbuo, kuangx jienv nqimh lomc nor, ba'gi yungh Ziouv zuqc yiem go nyei nongc ninh nyei biaav-mbiaac ndaangh-ngau kuangx jienv ninh jaang tor cuotv oc, weic zuqc maiv maaih dauh bieqc nqimh lomc mingh zorqv wuov dauh ba'gi yungh aqv. Naaiv jiex nyei mbuo, mbuo mangc taux mbuo haih simv ndutv mv deix jauv oc. Ninh gorngv taux gorngv mbuo, mbuo yiem mbuo maengc naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo weic haaix nyungc mbuo ceng ninh. Da'nyeic nyungc oc, njien-youh a'hneiv ceng Ziouv nyei mienh oc, fai fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Maaih haaix nyungc cuotv daaih se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh mienh? Da'yietv oc, mbuo hiuv duqv Ziouv gengh longx haic. Yiem naaiv mbuo yiem maanc sic haih laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc mv baac mbuo buatc Tin-Hungh gengh longx haic. Mbuo mv mangc taux minc zinh, mbuo mangc taux hoz nqaang nyei jauv. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo mangc taux naaic liuz mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh longx haic bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv taux naaiv zinh ndaangc se gorngv mbuo nyei mienh zueiz jienv naaiv, mbuo hnamv taux mbuo gox baan oc, Tin-Hungh longx, Tin-Hungh ndongc haaix longx saauv taux en zingh naaic mbuo fai haih saauv duqv hingv. Mv daaih gorngv bun mbuo maaih maengc, bun mbuo maaih dorngx yiem naaiv, bun mbuo haih maaih hmuangv doic, maaih jiu-baang doic, mv baac maaih zingh nyungc mbuo saauv mv zaic. Mv baac maaih deix mienh mbuo corc mv zieqv duqv. Gorngv taux naaiv, naaiv se gorngv mbuo gorngv Tin-Hungh aqc duqv bun mbuo zoux, mbuo zoux domh mienh nyei mienh maah oc. Mbuo domh mienh naaic ndongc haaix kouv bun mbuo, ndongc haaix hnamv mbuo, mbuo ndongc haaix hiuv duqv naaic mbuo hiuv duqv oc. Yie gorngv mbuox nyei maa mbuo, mbuo gorngv zinh ndaangc yiem deic-bung naaic ngorc maiv oix oc, zoux domh mienh mienh naaic ngorc daaih maiv oix. Maiv oix naaic cuotv daaih doix jienv ninh nyei cun-ciou hnangv. Mv zeiz hnangv mbuo naaiv nor, maaih linh maaih loc hnangv, nyanc haaix nyungc maaiz duqv nzengc, mv zeiz. Maiv oix naaic yietc norm cun-ciou cuotv yietc nzunc hnangv. Gaeqv daaih ngorc gorx nanv gorx norm maiv oix jorm nzengc, jiex nzengc aqv, dapv jienv la'weih nzuonx taux biauv zungv sienv duqv nyanc bun ninh fu'jueiv nyanc. Ndongc naaiv cau fiem oc. Hnangv nor fu'jueiv hlo daaih nor, ninh mbuo hnangv nor, zorqv hlo daaih nor, muangx jienv meih waac nor, ninh gorngv, O, zeiz lorqc, yie gengh a'hneiv haic. Corc mv muangx waac mbuo hnamv taux Tin-Hungh naaic ninh aengx gauh zoux naaic gauh longx jiex. Mv daan gorngv ninh bun maiv oix mbuo hnangv die maa bun mbuo nyanc oc. Ninh zeix mbuo nzuonx daaih, ninh zeix mbuo cuotv daaih. Ninh mbuo mv muangx waac, ninh aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh aengx bun jienv ninh waac mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh waac nyei, mv baac mbuo aengx mv muangx ninh waac, za'gengh zoux doix-dekc ninh. M'dangv mbuo zoux doix-dekc mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux nyei naaic mun Tin-Hungh ndongc haaix naaic, mbuo hnamv taux mbuo ganh fu'jueiv. Mv maaih fu'jueiv mienh mbuo mv gaengh hiuv duqv oc. Mv baac maaih fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv oc. Mv dauh dorn mbuo hnamv gorngv mv fungc aqv, zueiz jienv caux ninh nyanc hnaangx faix nyei, zuqc tengx ninh fioux ninh aqv, hopv jienv ninh yietc nyungc mv haih goux ninh ganh, mbuo goux jienv ninh hlo daaih oc. Liuz ziouc daaih mbuo gorngv taux ninh, ninh mv muangx mbuo nyei waac, zieqv mv duqv mbuo nyei en zingh. Mbuo nyei hnyouv naaic haaix nyungc oc, ndutv mun nyei jauv naaic mv maaih dorngx gorngv oc, ndongc naaic mun. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor oc. Ninh hnangv nor nyei, ninh zeix mbuo daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh ndongc naaiv bun mbuo mengh baeqc nyei, mv baac mbuo mv muangx ninh waac, mbuo mv ceng ninh, mv fu-sux ninh, mv jorm hnyouv muangx ninh, mv a'hneiv njien-youh daaih fu-sux ninh, mv ei ninh nyei waac oc. Mv baac zorngv gengh zien fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, jorm hnyouv a'hneiv fu-sux Ziouv nyei mienh naaic, ei jienv Ziouv nyei waac, weic hiuv duqv Ziouv nyei hnamv, Ziouv gengh ziepc zuoqv, Ziouv longx, sienx ninh nyei mienh ziouc muangx ninh nyei waac. Tidatc ninh gorngv oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun cing ninh mbuo maiv hiuv duqv. Ninh mbuo se mienh youx mienh, maiv muangx waac yaac maiv puix zoux haaix nyungc kuv sic. Tidatc Sou da'1 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tidatc gorngv taux mv deix mienh, mv deix mienh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo ndorm mengh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic naaic bun cing ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo zoux sic naaic doix-dekc taux Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei zuqc benx mienh youx mienh oc, mv muangx Tin-Hungh waac, mv puix zoux haaix nyungc kuv sic mienh. Tidatc Sou da'1 zaang 16 yiemc. Yie gorngv taux naaiv, mbuo maaih deix mienh mbuo nyei hmien hnangv daaih meih die meih maa mbuo. Maaih deix ninh mbuo mv buatc taux meih die meih maa, mv gorngv, Meih naaic haaix dauh dorn haah? Zuangv daaih meih oc. Ninh mbuo hnamv jienv se gorngv meih die benx longx nyei die nor, mbuo fu'jueiv benx longx nyei fu'jueiv, zuangv ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo eix leiz hnangv nor nyei. Se gorngv meih gorngv meih benx wuov dauh domh mienh nor, meih zuangv mbuo baamh mienh naaic, mbuo zoux die daaih baav mbuo benx orqv nyei mienh, mbuo mv oix fu'jueiv zuotc mbuo oc. Mv baac mbuo nyei Zaangc Diex naaic benx dunh yunh nyei Zaangc Diex, mbuo zuqc zuotc ninh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo naaic, se gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo sienx ninh, mbuo hiuv duqv ninh nyei mienh naaic, mbuo zuqc zoux ei jienv ninh, bun cing mbuo zoux nyei sic naaic, bun cing gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx nyei nyungc mbiuv naaic hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi mbuo daaih ninh gorngv taux wuov zanc hnoi mbuo buoqc zaangc fu-sux naaic, yiem mbuo laengz zingh nyei hnyouv, mv zeiz yiem mbuo obligation. Janx nyei waac gorngv, mv oix zoux oix zuqc zoux. Weic naaiv daaih naaiv buoqc zaangc naaiv, mv zeiz zoux benx leiz, mv baac benx buoqc zaangc. Mbuo gengh a'hneiv gorngv mbuo mangc mv duqv, weic zuqc yiem biauv mbuo ganh buoqc zaangc, yiem biauv mbuo ganh ceng Tin-Hungh, yiem biauv mbuo ganh zungv a'hneiv doqc Tin-Hungh waac. Liuz taux naaiv daaih mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv doqc Tin-Hungh waac, mbuo gengh a'hneiv gorngv mangc duqv taux norm hnoi hnangv nor zoux. Yie gorngv taux zinh ndaangc mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv nor, mbuo hiuv duqv nyei oc, zoux haaix nyungc baac mbuo mv muangx waac nor, mbuo domh mienh gorngv, zoux hungh zoux zungx mbuo mv duqv zoux, mv baac zoux diex maac mbuo duqv zoux oc. Gorngv mbuox mbuo hnangv nor zeiz nyei. Zoux diex maac mv zeiz dauh dauh mienh duqv zoux, mv baac duqv zoux deix mbuo hiuv duqv deix oc. Mbuo nyei domh mienh nyei hnamv. Zorngv mbuo hiuv duqv deix mbuo domh mienh nyei hnamv, mbuo zoux domh mienh aeqv, mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei fu'jueiv liuz nor, liuz nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh nyei naamh nyouz. Naaic benx fangx mbuo hnangv nor mangc taux oc. Se gorngv njien-youh nyei ceng Ziouv caux a'hneiv fu-sux Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv korv-lienh, hiuv duqv Ziouv korv-lienh oc, Ziouv nyei hnyouv ndaauv, Ziouv nyei en, Ziouv, ninh gorngv wuov zanc hnoi mbuo ziouc mv baamz jienv zuiz mingh. Janx nyei waac gorngv mv take advantage. Fu-sux nyei mienh, a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv take advantage oc. Naaiv naaic yie gorngv taux naaiv nor, mbuo gorngv taux naaiv nor, yie gorngv taux i hmuangv duqv mi'aqv. I hmuangv naaic hnangv nor, se gorngv meih auv hnyouv ndaauv bun meih oc, mv dungx zoux cuoqv jienv ninh mingh, mv dungx zoux baamz jienv zuiz mingh. Wuov douc gorngv nyei auv naaic hnyouv ndaauv gorx, zuov taux maaih norm ziangh hoc ninh dangx oc, meih kouv mi'aqv oc. Zoux nqox yaac hnangv nor. Zoux nqox mienh hnyouv ndaauv bun auv naaic, mv dungx gorngv, o, mbuo take advantage. Yie tov zuiz oc. Biaa hlaax nyeic tov zuiz oc. Daaih dongh nyungc zuiz zoux tov nzunc, daaih biaa hlaax nyeic tov zuiz oc. Mienh hnyouv ndaauv guangc mbuo naaic, Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun mbuo naaic, mbuo mv zuqc hnangv nor zuqc tov jienv mingh, zuqc zanc hnangv zoux baamz jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv ceng Tin-Hungh naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh hnyouv ndaauv mbuo, mbuo nyiemc Tin-Hungh guangc mbuo zuiz naaic, mbuo mv duqv baamz jienv mingh, mv duqv zoux jienv mingh, gorngv zanc-zanc zuqc tov jienv mingh. Naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo corc oix zuqc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Zungv maiv zeiz. Ei Ziouv mangc oc, ei Ziouv oc, zuiz naaic mbuo zungv daic yiem zuiz mi'aqv. Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh 2 yiemc. Tin-Hungh longx bun mbuo oc, mbuo hiuv duqv mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx gau bun mbuo. Tin-Hungh longx bun mbuo naaic, mbuo mv duqv zoux jienv mingh, zoux jienv orqv nyei mingh, zoux jienv waaic nyei mingh, liuz Tin-Hungh aengx bun longx jienv mingh. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei, zien fu-sux hnangv nor, njien-youh nyei ceng Ziouv caux a'hneiv fu-sux Ziouv nyei mienh naaic, simv nqoi zuiz oc. Weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic, ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Naaiv bun mbuo gorngv taux naaiv yaac bun taux mangc taux hmuangv doic oc. Sorng mbuo hiuv duqv mbuo nyei domh mienh hnamv mbuo nor, maaih haaix dauh fu'jueiv daaih hiuv duqv mbuo hnangv nor liuz, hiuv duqv fu'jueiv haih hnamv nyei fu'jueiv naaic, mv oix zoux bun mbuo domh mienh a'hneiv. Pou-tong mienh zungv oix nyei, mbuo oix zoux bun mbuo domh mienh a'hneiv nyei. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh longx gau bun mbuo, mbuo zuqc zoux bun mbuo nyei Zaangc Diex a'hneiv. A'hneiv oc. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuqc dauh dauh zuqc zoux nyungc-nyungc bun Tin-Hungh a'hneiv, bun Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mienh taaih Tin-Hungh. Ninh gorngv mv gunv mbuo nyanc mbuo hopv oc, mbuo zungv zuqc zoux daaih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic hnangv nor nyei. Mbuo zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun taux Tin-Hungh, zuqc maaih, janx nyei waac gorngv mv zeiz gorngv maaih ndaamv-hnyouv, mv baac maaih buangv hnyouv nyei ceng Tin-Hungh. Zorqv maaih buangv hnyouv ceng Tin-Hungh, buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh, zuqc maaih buangv hnyouv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv fih hnangv nyei benx winh Tin-Hungh nyei en-zingh nyei jauv. Naaic mv haih gorngv fu-sux, a'hneiv njien-youh fu-sux, a'hneiv ceng Tin-Hungh, liemh mv fu-sux Tin-Hungh, mv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac. Mv deix naaiv yietc zungv janx nyei waac gorngv oix zuqc fih hnangv nzengc. Mv haih maaih zoux nyungc liuz mv zoux diuh nyungc nyei. Mbuo gorngv mbuo haih fu-sux Tin-Hungh mv baac mv muangx Tin-Hungh waac, mv haih oc. Mv haih gorngv a'hneiv nyei njien-youh nyei ceng Tin-Hungh mv baac mv fu-sux Tin-Hungh yaac mv haih hnangv nor. Mv deix zungv naaiv benx yietc zungv fangx nyei. Mbuo mangc naaiv hnangv nor, naaiv mbuo nyei maengc naaiv nyungc-nyungc naaic benx janx nyei waac heuc progression. Mbuo taux leih Tin-Hungh go mbuo yaac maaih yietc nyungc fangx, mbuo buatc taux yietc nzunc leih deix, yietc nzunc leih deix, yietc nzunc leih deix. Fangx naaic bun mbuo mangc taux weic zuqc haaix nyungc yie gorngv taux Ging-Sou naaic gorngv tengx mbuo zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Mienh mv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh nzunc baav naaic mv benx hnyouv lorqc, maaih ziouc mbuo piatv nyei oc. Ging-Sou heuc mbuo buoqc zaangc nyei, mv baac mv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, yietc nyungc fangx bun mbuo mangc taux gorngv jiez gorn benx mbiuv taux oc, leih Tin-Hungh go nyei jauv oc. Mouz laanh mienh hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc mbuo mangc taux buoqc zaangc Tin-Hungh naaic benx yietc nyungc duqv mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh zoux nyei, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Mv zeiz gorngv zoux benx leiz nyei. Yiem wuov loz-ngaengc waac ziangh hoc oc, ninh mbuo buoqc zaangc Dingh Gong hitv kuonx nyei hnoi. Yiem siang-ngaengc waac naaic ninh mbuo buoqc zaangc dongh Yesu pa'nangh nyei hnoi. Mv deix ziangh hoc naaiv jienv gorngv bun ninh mbuo, ninh mbuo mv maaih diuh nyungc daaih nqaeqv taux ninh mbuo. Mv zeiz gorngv mv maaih haaix nyungc zoux yie mingh. Mv zeiz maaih haaix nyungc zoux baac yie guangc nzengc mingh lorz Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux da'yietv yiem yie nyei maengc. Naaiv jienv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem meih maengc, meih a'hneiv nyei fu-sux Tin-Hungh, meih njien-youh nyei bieqc fu-sux Tin-Hungh naaic, dieh nyungc naaic mbaih duqv horpc nzengc. Yiem meih mangc hnangv nor. Sorng mbuo mv hiuv duqv hnangv nor ceng naaic, yie doqc Singx Nzung Sou bun mbuo muangx oc. Ndaawitv ninh hnangv nor ceng. Naaiv ninh buonv-deic hnyouv, buonv-deic maengc, ninh fiev daaih gorngv ceng Tin-Hungh oc. Ndaawitv ninh hnangv nor gorngv, nzutc nor waac ninh gorngv, Singx Nzung Sou 103 da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc ninh hnangv nor gorngv, Yie nyei hnyouv aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc mbuox. Yie nyei hnyouv oix zuqc ceng Ziouv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz yaac zorc yie nyei yietc zungv baengc. Ninh zuoqc yie nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv fai yiemh gen fai deic nyuoqc. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv yie, korv-lienh yie. Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix, yie ziouc nzuonx lunx daaih hnangv domh jaangv nor henv. Ndaawitv oc, ninh a'hneiv, ninh njien-youh, ninh buangv hnyouv ceng Tin-Hungh, ninh laengz zingh Ziouv, ninh ziepc zuoqv nyei zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, ninh ziepc zuoqv nyei ninh hnangv nor fiev diuh nzung daaih ninh gorngv taux ninh hnyouv oc. Mbuo ni oc, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo hnangv nor fai mbuo gorngv, O, yie nyei hnyouv aah, yie nyei hnyouv aah, mbuox mbuo ganh oc, gorngv yie oix zuqc ceng Ziouv nyei mbuox, ceng ninh cing-nzengc mbuox. Yie oix zuqc ceng Ziouv, yie oix zuqc mv dungx la'kuqv ninh yietc zungv en zingh. Mbuo mbuox mbuo ganh naaic fai oc? Fai mbuo hnangv mienh nor la'kuqv hungh hec gorx. Yie buangh zuqc mbuo mienh oc, mbuo diuh nyungc naaic mienh mv la'kuqv benx oc. Tin-Hungh ninh yie mv hiuv duqv. Mienh la'kuqv Tin-Hungh en zingh fai mv hiuv duqv oc. Mv baac Tin-Hungh ganh hiuv duqv nyei. Mv baac mienh zoux longx nyei sic naaic mienh mv la'kuqv Tin-Hungh en zingh, mv la'kuqv mienh nyei en zingh oc. Yie zuqc buangh zuqc ziex dauh mienh haiz ninh mbuo nzamc taux ziex ziepc hnyangx dongh mienh zoux nyei sic oc. Mv dauh mienh zoux nyungc longx nyei sic bun yie, yie corc mv haih la'kuqv. Mv dauh mienh zoux nyungc longx nyei sic aeqv, ninh corc mv la'kuqv. Naaiv naaic jiex nyei bun mbuo mangc taux Ndaawitv ninh gorngv, mbuo gengh zuqc longc mbuo nyei hnyouv ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh nyei mbuox, ceng ninh, mv dungx la'kuqv ninh nyei en zingh. Camv nyei mbuo la'kuqv taux Tin-Hungh en zingh, la'kuqv taux Tin-Hungh ndongc haaix longx bun mbuo, la'kuqv ninh hnangv nor guangc mbuo nyei zuiz, la'kuqv ninh hnangv nor zorc mbuo nyei baengc. Mv daan sin zaangc nyei baengc, zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc. Ninh zuoqc mbuo yiem ndo haic nyei kuotv oc, bun mbuo njoux mbuo yiem deic nyuoqc cuotv daaih. Mbuo zinh ndaangc mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoqc mv baac ih zanc oc, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Ninh ziepc zuoqv hnamv mbuo, korv-lienh mbuo. Haaix dauh ziepc zuoqv hnamv mbuo, korv-lienh mbuo? Maiv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv Tin-Hungh nor. Ndaawitv ninh hnangv nor, ninh zieqv duqv naaic. Hnangv nor mbuo ganh nyei, mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie nyei hnyouv gengh hnangv nor ceng Tin-Hungh nyei fai oc? Zorngv mbuo hnangv nor ceng oc, mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh en zingh, mbuo gengh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo gengh zoux ei jienv ninh waac. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc, bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Mbuo haih zoux naaic weic zuqc Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv oc. E^fe^so Sou 5 zaang 8 yiemc. Zorngv maaih Singx Lingh yiem buangv mbuo hnyouv oc, mbuo zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh fiev daaih nyei nzung, laanh caux laanh gorngv, laanh oix zuqc caux laanh juangc jienv baaux ceng Tin-Hungh. Yaac oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox yiem maanc sic oc laengz zingh Zaangc Diex. Mbuo nyei maengc maaih laengz zingh nyei hnyouv nyei fai oc? Mbuo hiuv duqv mbuo Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc oc, ndiux jienv ziex nyungc mbuo gorngv taux Thanksgiving. Maaih camv gorngv zungv mv hiuv duqv Thanksgiving. Thanks, ninh mbuo hiuv duqv Thanksgiving laaic duqv nyanc ga'naaiv nor. M'joux waac zungv ninh eix leiz oc, thanks, laengz zingh, giving, fongc horc oc. Sorng mbuo gengh maaih hnyouv laengz zingh nyei mienh mbuo fongc horc nyei aqv. Hnangv wuov zinh ndaangc nyei mienh, da'yietv guanh mienh, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo fongc horc dongh ninh mbuo maaih nyei juangc jienv wuov deix nyanc. Naaic hnangv nor, Ndaawitv ninh gorngv ninh laengz zingh Tin-Hungh. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh liuz, Singx Nzung ninh gorngv heuc mbuo daaih ceng ninh, heuc mbuo weic haaix nyungc mbuo zuqc ceng oc. Mbuo ceng ninh mienh maiv haaix nyungc cuotv daaih. Njien-youh a'hneiv nyei ceng Ziouv fu-sux nyei mienh oc. Naaic tengx duqv ziex nyungc. Se gorngv mbuo benx la'ngopv nyei mienh oc, hnangv yie gorngv nor, yie naaic fioux deix ga'naaiv yie la'ngopv nor, liuz maaih norm qiex yiem nyei norm kuotv oc. Mienh gorngv oix fioux gunv fioux, mv fioux mv duqv ko lo, mv zoux mv duqv ko lo oc. M'dauh mienh zinh ndaangc yie lunx nyei ninh gorngv mbuox liuz yie oc, yie haaix zanc jangx taux naaiv yie jiez gorn ngopv nyei fu'jueiv nor. Se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv oc, ceng Ziouv, fu-sux Ziouv nyei mienh oc, tengx duqv da'yietv nyungc la'ngopv nyei jauv, zorc mbuo nyei la'ngopv oc, la'ngopv nyei hnyouv oc, la'ngopv nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc gorngv ninh gorngv heuc mbuo zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv. Se gorngv maaih njien-youh hnyouv nyei mienh naaic ninh mv la'ngopv. Naaic hnangv nor nyei ninh gorngv eix leiz naaic, mv la'ngopv naaiv, mv la'ngopv wuov, kungx buatc mv longx nyei sic, buatc mv yaauc sic, buatc taux Tin-Hungh nyei en, buatc taux Tin-Hungh longx sic. Da'yietv nyungc, 1 yiemc Ging-Sou Singx Nzung Sou 100 zaang 1 yiemc naaic, njaaux duqv mbuo, bun mbuo mv dungx la'ngopv nyei jauv, weic zuqc bun mbuo njien-youh nyei ceng Ziouv. Da'nyeic nyungc yiem 2 yiemc oc. Se gorngv mbuo njien-youh nyei a'hneiv ceng Tin-Hungh nor, da'nyeic nyungc naaic mbuo hingh jiex zaangc zienh nyei jauv. Hingh jiex mv zaangc diuh nyungc oc, mv zaangc zienh, mv zaangc ziex nyungc. Nyungc-nyungc gauh jienv Tin-Hungh naaic benx zienh bun taux mbuo nyei maengc oc. Liuz weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh gorngv weic mbuo a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Se gorngv mbuo a'hneiv fu-sux Ziouv nyei mienh naaic, mbuo mv zaangc zienh, mv maaih diuh nyungc daaih nqaeqv jienv bun Tin-Hungh mv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc oc, mbuo haih hingh jiex ceng-hlo nyei jauv yiem 3 zaang ninh gorngv weic zuqc hiuv Ziouv se Tin-Hungh, ninh se dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Mbuo fungc haih ceng taux haaix nyungc mbuo ganh nyei maengc, haih ceng-hlo taux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo maaih yietc diemv qiex weic zuqc ninh bun daaih hnangv. Se gorngv mv diemv qiex yietc dangh hnangv ninh zorqv nzuonx oc, mbuo benx nie mi'aqv. Mbuo naaiv yiem nie benx daaih oc, nie naaic maaih haaix nyungc haih ceng duqv longx nyei sic. Yie buatc mienh dorng jaa oc, ninh mbuo gorngv maaih zinh ndaangc ninh mbuo dorng jaa, ninh mbuo zorqv dienv kaaix daaih diemv, i diuh dienv kaaix diemv benx yietc diuh nor, i dauh maengc benx yietc diuh maengc. Ih zanc ninh mbuo dox la'bieiv dox sai-ziou benx nor, yie gorngv horpc zuqc nor longc nie oc, i ndongh nie dox benx ndongh nie, weic zuqc mbuo longc nie zoux daaih oc. Yie gorngv mbuox nyei dorn, diex hnoi ninh dorng jaa yie dox nie hnangv nor, i ndongh nie yietc dauh ninh auv caux jienv ninh longc zien dox daaih benx ndongh nie nor. Gorngv jienv oc, yie gorngv eix leiz naaic, mbuo naaic mv maaih haaix nyungc zic duqv ceng aac. Yietc norm mv gunv Tin-Hungh ceix haaix nyungc bun mbuo maaih zingh nyeic, maaih haaix nyungc cong-mengh, maaih haaix nyungc baac, mbuo naaic longc nie nanv daaih, Tin-Hungh biomv qiex bun mbuo daaih hnangv, mbuo mv maaih qiex liuz mbuo daic mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen naaiv caamx baav hnangv, mbuo mv maaih haaix nyungc horpc zuqc haih benx haaix nyungc ceng oc. Mbuo mingh taux diuh norm dorngx, mbuo nyungc baav dorngx mbuo buatc oc, mengh dauh jauv, ceng-hlo jauv naaic gengh jangv oc, weic zuqc mienv nyei hungh weic ceng-hlo zuqc ndortv njiec. Saadaan oc zuqc ndortv. ziex nyungc nyei hoic taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo haih hingh jiex ceng-hlo weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ninh zeix mbuo daaih naaic, mbuo benx zeix daaih nyei ga'naaiv naaic, mbuo mv maaih nyungc benx ceng. Ceng naaic zuqc ceng zeix daaih wuov dauh Ziouv. Da'feix nyungc mbuo haih hingh jiex mv zieqv duqv en zingh nyei hnyouv. Yie ganh yietc dauh benx dongh mv nangc hiuv duqv en zingh nyei jauv oc. Yietc norm mbuo jiu-baang ziex dauh bun ziex nyungc, maaih deix yie mbuo zungv hiuv duqv haaix dauh bun, bun daaih zungv laengz zingh mbuo oc. Mv baac mv dungx hnamv gorngv yie mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei en zingh. Yie mbuo haaix zanc nyanc taux gorngv laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mv deix mienh, yietc norm naaic ninh mbuo zoux daaih. Mv gunv nyanc nyei nyingh guaa fai ni, nyanc haaix nyungc fanh-ziu fai ni, nyanc haaix nyungc orv fai ni, dongh mbuo bun nyei naaic, yie mbuo haaix zanc hnangv nor. Yie mbuo hmuangv doic hnangv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo oc jangx taux dongh mbuo bun nyei. Mv baac nzunc baav yie zungv hiuv duqv taux naaic mbuo bun nyei. Mv baac mbuo naaic camv nyei oc, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv hiuv duqv en zingh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaic. Zorqv mbuo hnamv taux nor, maaih deix naaic ninh mbuo nzuonx seix mingh sai hiuv duqv oc. Ninh mbuo auv jienv naaic ninh mbuo zungv hiuv duqv, nqox jienv naaic zungv hiuv duqv nzuonx seix dongh nor hoc oc, biopv nor sai hiuv duqv deix jienv. Sai buatc ninh mbuo nzauh taux hnyouv taux hiuv duqv gorngv hnangv nor. Ziangh seix ninh mbuo mv hiuv duqv jienv oc. Yie naaic yie hnamv taux nyei maengc oc, yie nzunc baav yie mingh haaix ndau ndau hnamv taux, maengc mv maaih nyei auv naaiv hnangv nor zoux oc. Nor nzuonx daaih naaic mbuo yietc dauh mienh mbuo hnangv naaiv zoux nzengc deix mangc mbuo nyei fu'jueiv, zuqc fioux deix dorngx, zuqc zouv hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Nzuonx daaih mv maaih nyei auv nor mv deix ga'naaiv hnangv zoux oc. Nor mbuo hnamv taux ziex nyungc nor mbuo zungv o gengh laengz zingh gorx. Nor bun mbuo hiuv duqv taux gorngv o jienv nyei, bun mbuo nyei auv naaic jienv haic bun mbuo. Yie naaic hnangv nor, yie mv hiuv duqv mbuo nor maaih haaix nyungc zoux bun mbuo hnangv nor jangx taux. Yie buatc maaih deix baav mienh wuov nyei doic wuov ninh mbuo ndortv ninh mbuo auv mingh oc. Maaih deix nyei doic maaih deix ninh mbuo nqox ndortv wuov, buatc ninh mbuo haaix ndau lorz lorz nyei. Jiex daaih nyei janx nyei jiu-baang nor buatc ninh mbuo haaix ndau ndoqc ndoqc wuov. Zinh ndaangc ninh mbuo auv zuoqc mienh nyei, mienh haaix ndau ndau haaix dauh zuoqc gorngv caux ninh mbuo gorngv waac, ih zanc ninh mbuo auv nzuonx seix ninh mbuo mv zuoqc oc, ninh mbuo ganh caux ndau buatc ninh mbuo soux soux wuov. Ninh mbuo mv hnamv taux naaic fai? Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor ninh gorngv taux gorngv, mbuo zorqv mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh oc. Nor yiemc Ging-Sou naaiv ninh njaaux taux mbuo ninh gorngv, se gorngv ninh gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nor, oix zuqc dorh ziec jienv bieqc Tin-Hungh singx dinc. Zorqv mbuo dorh jienv ziec jienv bieqc Tin-Hungh singx dinc nor, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh oc. Mbuo daaih naaiv mbuoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo gorngv, Yie laengz zingh meih, Ziouv, yie ceng meih, yie hnamv meih, yie laengz zingh meih en zingh, yie saauv maiv hingh meih nyei en zingh. Yie mbuo fiev diuh nzung yie gorngv, Saauv maiv hingh Ziouv nyei en zingh. Zorqv mbuo haih hiuv dongh nyungc mienh nor, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, mbuo saauv maiv hingh wuov dauh mienh nyei longx nyei sic bun taux mbuo. Naaiv gorngv taux naaiv nor, mbuo gorngv taux Tin-Hungh jauv gengh haiz haiz bun yie, mv baac i hmuangv mv baac fih hnangv nyei oc. Zorqv mbuo kungx mangc dongh mv benx nyei sic yiem taux meih nyei nqox fai meih auv zoux nor, mbuo gengh haih jaa zoux jaa naamx, mv baac zorqv meih kungx mangc buatc ninh longx nyei sic zoux bun mbuo nor, mbuo saauv mv hingh, mbuo gorngv, Ov, gengh longx haic, longx haic, longx haic, longx haic. Mbuo naaic mv hiuv duqv mbuo njaaux mbuo fu'jueiv, mbuo taux mbuo fu'jueiv nor, mv baac nyei maa mbuo ninh gorngv ninh mbuo jiemc daaih kouv haic. Ih hnoi jangx taux nyei die oc, ninh gorngv taux zinh ndaangc ninh hnangv, yie mbuo hiuv duqv gorngv nyei fu'jueiv naaic gaax yie, Die aac, meih hnangv hiuv duqv longc meih maa? Yie porv mengh gorngv yie hnangv hiuv duqv oix longc nyei maa. Yie gorngv nyei youz saan oc, zuqc janx buonv liuz daic aqv. Meih maaih nduqc 500 nyaanh hnangv maiv nyaanh, yie nzuonx biauv mangc nyei youz. Ninh gorngv, Ov, meih nzuonx yie mv baac mingh mangc nyei. Yiem naaic daaih yie hiuv duqv gorngv, ov, nyei auv naaic zinh nyaanh jauv mv jienv bun ninh, weic zuqc yie hiuv duqv yie zoux Tin-Hungh gong naaic mv maaih zinh nyaanh nyei mienh. Naaiv haaix dauh longc yie nor, zuqc mv zinh nyaanh mv jienv bun ninh. Zinh nyaanh jienv nyei mienh nor, mv haih longc, mv haih benx nyei auv, weic zuqc jienv daaih nor, yie mv haih zoux zinh nyaanh nor, mv maaih naaic. Mv baac zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gauh jienv. Yiem norm ziangh hoc yie hiuv duqv yie longc aqv. Ninh mbuo ganh naaic, ninh hiuv duqv nyei die zoux hnyouv longc nyei maa nyei fai oc? Ninh mbuo ong oc, yie gorngv hiuv lorqc. Haiz nyei die gorngv, zinh ndaangc ninh jiem gorx bueix jienv aav lamh daic aqv. Mienh gorngv, Ov, naaic dauh gox ong gox nzengc, mv duqv longc ninh lorqc, naaic meih lunx nyei mbuox nyei maa. Haaix dauh maiv doic daaih mangc daaih ninh daic, bueix jienv ziex hnoi nyei, mv haih dongz aqv, daaih daic ziangx aqv. Mv baac nyei maa mingh taux huo huo deix ninh la'kuotv corc haiz dongz nyei, daaih ninh nangh nyei oc. Liuz wuov nzunc hnoi naaic, zouv deix ga'naaiv bun ninh, liuc leiz deix ninh, liuc leiz deix ninh, liuz yietc zunc longx deix, yietc zunc longx deix, ninh mbuo longc daaih taux ih zanc. Ninh bun taux hiuv duqv hnangv nor, ninh mbuo gorngv taux maaih norm ziangh hoc maaih nyungc nor bun ninh mbuo buatc taux. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv haaix zanc oc, nyei maa wuov naaic ninh mbuo daaih wuov nzunc hnoi nyei die ninh hnyouv ndaauv gorx weic zuqc zinh ndaangc ninh mv maaih nyungc ninh auv longc ninh, ziouc ninh auv longc haaix nyungc naaic ninh mv gorngv taux nyungc oc. Mv haiz ninh ko lo daaih gorngv mv duqv longc deix junh maah, gunv longc maah hnangv. Maaih buo norm korv nzengc mv baac gunv longc oc. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz naaic, haaix zanc ninh maaih haaix nyungc ninh jangx taux naaic, ninh jangx taux zinh ndaangc ninh aav lamh daic hnangv oc. Mv baac wuov dauh sieqv dorn naaiv mienh gorngv heuc mv duqv longc ninh, mv baac ninh jangx taux hnangv nor. Bun mbuo haih hnangv nor jangx taux nor, mbuo hiuv duqv taux wuov dauh mienh en zingh Tin-Hungh naaic hnangv nor. Nzunc baav se gorngv mbuo nzunc baav mbuo haiz mbuo mv hiuv duqv jangx taux Tin-Hungh, mbuo jangx taux Tin-Hungh hnangv nor zeix mbuo, dongh zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc, dongh mbuo duqv njoux norm ziangh hoc, mbuo haiz taux kuv fienx mbuo duqv njoux, mbuo hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz, mbuo zipv taux Tin-Hungh, mbuo gengh a'hneiv taux Tin-Hungh, mbuo jangx taux naaiv. Zorngv mbuo mv maaih norm experience oc, mbuo mv gaengh duqv seix jiex naaiv deix baav mbuo mv gaengh hiuv duqv ninh oc. Zorngv mbuo hiuv duqv mbuo duqv seix jiex mueiz dongh mbuo duqv njoux ziangh hoc mbuo mv haih la'kuqv taux norm ziangh hoc. Mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx bun mbuo nyei maengc, mbuo zuiz-mienh, Tin-Hungh hnangv naaiv njoux mbuo daaih, mbuo nyei hnyouv mun taux mbuo zoux zuiz, mbuo m'zing mueic zungv haih laanv jienv njiec. Zuqc nyiemv taux Tin-Hungh nyei en weic zuqc Tin-Hungh en gengh longx haic bun mbuo. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh liuz nor, mbuo haih ziangh weic Tin-Hungh. Se gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh en zingh mienh mv haih ziangh weic Tin-Hungh oc. Weic zuqc haaix nyungc? Da'yietv doix mienh ninh mbuo hnangv nor. Mv doix mienh Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih oc, haaix nyungc longx jiex bun ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv mv zungh ndiangx heuc mv duqv nyanc weic muangx waac. Ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo cai oc, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, ninh mbuo cai taux Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic daaih mv longx bun yie mv baac lorqc. Ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh naaic, Ziouv daaih mv longx bun yie mv baac lorqc, yie mv oix fu-sux Tin-Hungh, mv oix muangx Tin-Hungh waac. Liuz ninh mbuo jiez gorn muangx mienv nyei waac. Mienv gorngv, Naaiv Tin-Hungh mv oix bun meih guai daaih hnangv lorqc, nyanc duqv nyei lorqc, naaic ninh mv oix bun mbuo hiuv duqv nyungc zuqc hiuv duqv dorngc hnangv lorqc, nyanc liuz mv daic lorqc. Ninh mbuo jiez gorn muangx mienv oc, mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh liuz jiez gorn muangx mienv. Liuz wuov nzunc hnoi muangx mienv oc, liuz hnangv Aa^ndam caux Haawaa nor, muangx mienv ninh mbuo nyanc mv zungh biouv, mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zuqc daic. Liuz ih zanc mbuo doix doic mienh, mouz laanh mienh mbuo benx zuiz-mienh weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz hoic taux mbuo taux ih zanc. Tin-Hungh nyei en bun mbuo mv duqv la'kuqv ninh nyei en zingh. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo oc, dungx muangx mienv nyei waac nduov mbuo. Hnangv yie gorngv nor, mv za'gengh maaih qiex gorngv lorqc, jiex gorngv ngingh ngingh haiz qiex mbuo laaic duqv hnangv nor nor, zinh ndaangc yie faix nyei oc. Yie zoux ga'naaiv, maaih deix mienh gorngv haaix dauh gorngv, dangh mbuo nzuonx mbuo jangx duqv haaix nyungc Ging-Sou mbuo hiuv duqv haaix dauh gorngv naaic mbuox yie oc. Yie faix zoux yie nyei die gorngv mbuox yie, ninh heuc yie zoux haaix nyungc nor yie zoux nor ngopv jienv mienh. Ninh gorngv meih zoux zoux, mv zoux mv duqv ngopv oc, mv duqv zoux jienv mingh ngopv jienv mingh. Liuz yie hnangv nor gorngv oc, liuz nor ih zanc yie oix zoux nor buatc nyei fu'jueiv zoux nor, hnangv da'yietv jiez gorn gorngv yie ngopv maaih yie nqemh nyei fu'jueiv zoux forv naaiv zoux fuoqv naaiv nor, haiz yie die waac yie jienv norm kuotv oc. Meih oix zoux gunv zoux oc, mv zoux mv duqv gorngv jienv mingh. Meih zoux naaic gorngv jienv mingh naaic mienh mv oix muangx meih. Zoux liuz mv mienh mv hneiv oc, liuz mv duqv zoux. So haiz nyei die waac hnangv nor gorngv jienv yie nyei normh oc, liuz nor yie ziouc dingh jienv tauv domh qiex liuz fioux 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 liuz ga'naaiv dorngx. Liuz mbuo fu'jueiv gorngv, Ov, diuh nzunc mbuo tengx jienv fioux oc. Yie gorngv eix leiz hnangv nor bun mbuo, mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh, horpc zuqc njien-youh a'hneiv ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng. Ninh gengh longx haic bun mbuo, ninh ziepc zuoqv hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, hnamv mbuo taux maanc gouv maanc doic. Mv dauh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, mbuo fungc haih dau haaix nyungc ninh cuotv liuz mbuo gengh a'hneiv ninh fu-sux ninh, mv maaih haaix nyungc mbuo haih dau nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yie hnamv jienv mingh oc, yie jaa gox jienv mingh, yie buatc ziex nyungc ganh nyungc deix nyei. Mbuo nyei m'zing mangc taux ganh nyungc camv nyei oc. Lunx nyei ziouc naaiv ganh nyungc nyei, mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei domh mienh haaix zanc caux mbuo yiem nor, mbuo mangc ganh nyungc zoux ganh nyungc. Mbuo jaa gox jienv mbuo yaac fih hnangv nyei jaa yienc jienv mingh mbuo zoux nyei sic naaic. Weic zuqc mbuo oix zuqc jaa hiuv duqv naaiv hnangv nor jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Yie hnamv jienv gorngv nzunc baav yie dorh taux hmuangv doic jauv daaih gorngv, deix baav yie gorngv taux Tin-Hungh waac, deix baav mbuo gorngv, Ov, aqc duqv nor, mbuo mangc taux mbuo ganh hmuangv doic. Mbuo zoux die zoux maa nyei mienh oc, mbuo gauh bieqc hnyouv deix taux Tin-Hungh nyei hnyouv, liuz bun mbuo gauh a'hneiv Tin-Hungh, gauh hnamv Tin-Hungh camv jienv mingh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux domh mienh nyei mienh aeqv, fu'jueiv mv zuqc bun haaix nyungc mbuo. Fu'jueiv gorngv, Die maa, yie hnamv mbuo nor, gaux gorx. Yie niouv jienv cie nzuonx daaih kouv gorx, yie cai mv haih dongz aqv daaih. Liuz mv baac yie nzuonx taux biauv daaih, nyei sieqv da'yietv jiex nyungc, Die, yie hnamv meih qam jienv yie oc. Yie haiz hnyouv nzang nzengc, haiz hnyouv a'hneiv nzengc. Mingh nzuonx biauv mingh haiz a'hneiv nzengc oc. Weic zuqc mv gunv ndaaih haaix kouv mv baac mbuo nyei sieqv gorngv mbuo, mbuo hnamv mbuo nor, nor mbuo mangc gaax ndongc naaiv a'hneiv oc. Mbuo zoux domh mienh mienh mbuo naaiv a'hneiv naaic. Mbuo nyei Tin-Hungh zeix mbuo daaih gorngv, Zaangc Diex, yie hnamv meih. Yie ceng meih weic zuqc meih puix duqv ceng. Mbuo zieqv duqv ninh en zingh aac, ninh a'hneiv oc.